Jo. Skaft algus, probably. Kes teab. Volent, BESL-i kest. Eestlased Viktor versus Coluant. Vaatame, mis saama hakkab. Mina üks üli kahtlane teema. Pole kunagi kasutanud. Aga saama hakkama. Coluant ja Viktor. Tänaseks mänguks. Nii et vaatame, mis saama hakkab. Tore, et keegi on kogunenud vaatama. See on hea. Streamil on delay peal nagu peab. Aga mis saama hakkab? Veeliti hea. Vaatan, kas ma kuskilt mingi IP liian, sest kell 8 peaks mängu hakkama. Ma loodan, et audio on okei. Okay. Ma loodan vähemalt. Märpe me veel ei tea. Saame vasta teada kindlasti. Aga vaatan, kas ma vaatan hea meelega, kas mingit serverit. Ma tean, et Fragmine mängib Let's Getiga ka samal ajal. See on suht kahju, et kaks mängu samal ajal on, mida oleks saanud ilusti mõnavalt mängu kestida. Aga noh, happens. Tõen selle peale. No nii. Minu on infot teile tund veel. Nii, siin on Leskedi ja Fragmine. Järgikult seal serveris ei ole. Nii, võtame järgmise. Äkki on siin. Nii, Coluant ja Viktor vä. On nii vä. Yes. No! I completely forget. Goddammit. No nii. Tundub, et serverisel midagi ei toimu. Ära seda MFG kõik veel. Kuigi playerid kõik on serveris, aga ei ole veel praegu mitte midagi. Toimumas, nii et mõnele mõtab teile pilti ka näeta. Aga ei ole jama. Kahe mõiter peal teha praegu sõdesse. See muffi kõrmas toimub. Võite, kas veta on tehtud? Ei ole jama, võiks olla, et on enne seda streamis. Ma saaks nagu rääkida kassidest ka. Praegu on midu see, et saab muffi kõrmas toimub. Trein on küll varm abis neile, aga kas mängivad kreeni, seda ma ei tea. Kahjuks. Oh, sorry.
äkki nüüd on vits parem. Nüüd on. Mul on mingi miljon asja on lahti ja... Nagu näeme siis standingutest väga head Eestil väga head nahka pole, et oleme järjekordselt seal allpool, et täna siis kindlasti üks Eesti meeskond läheb sinna üks pooli. Et vaatame, kas Viktor suudab coluanti vastu ka üks meil pooli minna või mitte. Kõrat, ma ematasin ära juba, vaatasin mängus sees, et vennad panevad tiigliga ringi, et mis värk on. Mingil kutil on neegev. Ja siis ma sain aru, et see on varm apike veel, mõtlesin, et what the fuck. Aga jah, ega midagi toredat ei ole selles kardima standingus. Loodame, et ikkagi finaali läheb seekord siis HyperTownile neli meeskonda. Loodame, et saame. Eestlased ka, ikkagi Riiga. Statistikalt ega väga ka midagi vaadata ei ole, sest nagu näha siis no Estonians. Unfortunately, but okay. Loodetavasti muutub see standing list. Aga... Ja mängid on tegelikult kõik serveris ja kell on ju 8.05, et nii. Overpass. Tundub, et on meil esimeseks mapiks. Väga, mulle tundub. Kahju, et ma ei näinud vetot chatis. Oleks suutnud sellele reageerida. Esine map on meil overpass. Teist mappi me kaugus ei tea, veel, aga kindlasti saame teada, nüüd on GoTV delay meil, ootame ära selle ja siis saame juba lamutma hakata. Loodan, et teil on ägedad jõulud olnud siia maani ja tuleb veel vägema uus aasta. Ja tulite vaatama ikkagi mängu eestlastele pöialt hoidma siis nii-öelda ja loodame, et meie noored talendid toovad võidu ära seekord. Kaks chatti ver match. Match incoming, men. GoTV delay on praegu. Velns, if you are watching, can I get the moderator in the BESL chat, please? Hopefully you are watching. Aga jah, ootame GoTV järgi praegu täiesti. Testime korra, kas in-game ka töötab meil. Nii nagu peab ta. Aga nüüd on juba mingi kõredima... Okei, midagi crashis. Oh, goddammit. Okei. No chat arena anymore. Vaatame, kas sa in-game pilti... Jah, ei. No picture? What? Miks?
What the hell? Hakkab pihta juba mingi teema, lihtsalt black screen. Mul näitab päevalt, et black screen, aga püsta round hakkas pihta. Viktor, see on siis overpass, Viktor map ka. Aga millega pärast on black screen? Oh my god. Trying to fix really fast, boys. Capture CSGO. Okay. Hello? Game? No? Yes? Do you work? No. Oh my fucking god. Please work. Mingi full screen borderless ja lihtsalt enne proovisin. Ilusti töötas ja nüüd ei tööta va. I hate technical difficulties. Please capture any full screen application, please. Okay. Please work. No, nothing. Still nothing. Oh my god. Juba on mängus sees ka mingi paus millegi pärast. Aga see annabki mul aega fiksida. Millegi pärast mul ei tööta. Mul on black screen mängul. Peale seda kui ma avasin. Technical difficulties. Miks mu... No ei teeta, peate minu nägu vaatama praegu, kahjuks. Kuulete ingem äält, aga minu nägu on normaalne. Miks mu pilt black screen on? Capture specific window CSGO Hook Not functioneer Why not functioneer? Need help Need help Oh my god Kelliste, vaatame kus... No ei tule! Unreal. Viktor on igades 2-0 juhti, ma näinud koluandi vastu. Nii palju ma oskan teile öelda. Kaheks te ei näe seda ainult. Sest millegi pärast mu OBS ei tuvasta isegi ära. Previews on ilusti näha, et töötab. Unreal. Match style, oota. Wait. Windows must match, no. No. Ikka black screen.
And the language not working. Ja nii kui ma CS ka full screeni panen, siis töötaks. Coluant võttis roundi 2-1. Aga noh, sellest on vähe kasu. Fuck my life! Specific window, CSGO. Okay, transition. Legit, my preview works, but oh my god. Kaks kaks on seis. Ja ja. Trust me. It is. Settings. Nii kui ma selle windowet panen. Apply changes. Jääb mindu, et full screen peab olema. Oh my fucking god. Add. Game capture. Basic window. CSGO. Oh! Hello? Game works? Fix it. We fixed the game, boys! Oota, aga miks teil overlaid ei ole? What the fuck? Mina legit näen overlaid ka, aga te ei näe. Full screen windowed. Overlay. Ei julge näppida seda. Ootan, mis mul öeldakse. Ja, teen try desktop modes. Capture any full screen applications. Okei. Okay. Proovime siis teeme siis niimoodi. Jep. Keto versioon. Ja. Okei. Okay. Fuck it. Let's do it that way then.
loodan, et asjad töötavad, aga noh, jah, Viktor on CT pole veel 2-4 taga. Vaatame, kas meil töötavad kilusti kõik asjad need. See, et full screen, ma isegi ei tea, miks ta ei tööta. Mul pole, ütlen ausalt aimugi. Ja millegi pärast ei tööta autosega. Ah, töötab. Never mind. Aga noh, jah, okei, okay, proovime siis, vaatame, mis saama hakkab. Coluant mängivad tõlusti koos, miidi jälle. Viktor poole pealt 2-2, ma olen saitidi sellest, jah. Lineup smogid. Aga noh, siit arvatavasti tuleb Coluantile viies round. Näha on, et Viktor mängib püstolitega. No, siit nurgast võtab Tex. Miinusega ka üks, jah. Vaatan, palju siin veel suudetakse. Helv ära võtta nende püstolitega. Üle on ka valmis. Ai, siit ilus. Ilus lask. Feerise poolt. Peale seda roundi vaatame ka line-upi tule. Scuffed first stream. Boys. Nii. Jeesus CZ-iga veel pangas. Ja siit Fripp saab ka kätte. Viimase meie. Härras me. Nii. Aga Viktori line-upis siis Switcher, Jeesus, Kaarel, Vile ja Tex. Ja Coluantil siis Karlis, Feeris, Fripp, My Last Chance ja Ennis. Seisuks siis 5-2 overpass. Eeldan, et see on Viktor Mapp, sest alustasid CT-na. Tunduks loogiline. Molotov on küll pandud, aga hoiu kehv molo. Aviga sai ilusti piikida, et eks siit saab ilusti entry. Ei jõutud treidida. Karlis hea kätte saab, vaatame nii. Uks on ka äkki. Oi! Praegu Feeris niimoodi, mis siis Tex on valmis selleks ilusti. Opa, Tex minus 2 juba. Ja siit Feeris lõpuks käes Kaarel mängib suht safe. Aga saab kätt ilusti ka ja saab näeb ka, et pomm oli. Vile spotib ära ka shortist ühe. Need peaks olema tulema see kolmas round ilusti Viktorile ka. Last chance hoiab shortist küll selga. Aga see round on minemas Viktorile. Ahai, Switcher siin üritas küll selga minna, aga vaatame. Siis piigitakse koos või piigit üldse või mis plaan on, sest tegelikult 47 sekki on aega. Ja Kaarel hoiab ilusti nurka ja siit väga hästi. Round Viktorile. No in-game sound. Hello? Mul näitab desktop audio täiesti töötab. Should work? Yes, no? Ma saan 2 minuti pärast selle vastuse. Oi, blää, delays, amazing. Samal ajal on Coluant on juba läinud silusti saiti. It might work now. Hopefully. Probably the display thing doesn't... Oh yeah. Ahai, ja Frippi poolt mine last praegu Heavenisse. SG on teemas. Ja full flash. Sada protsenti peaks olema in-game zone. Peab olema. Sellel on mingit loogilist lahendust. Has to be. Ja shifting ei aita sellele, et ma saaks teada, kas on zone või ole. Sest mul OBS näitab, et on in-game. Has to be. Ja siin Feeris ja Fripp lähevad silentiga. Opa, Tex oks peaks tuubli lasnud. Ja jookseb aassa.
siin on fairisel isegi võimalusel see round võtta, oleneb kuidas mängitakse Viktori poolt. Ai, peaaegu oleks see väga halvasti lõppenud, aga noh. Happens. 4-5, noh, ei tea. Võiks ju alati paremini, aga noh, vaatame, kuhu see välja hakkab jõudma. No, et natuks aja pärast peaks streamiga jõudma. Loodan, et töötab in-game sound. OBS-is on ilusti ja audio näitab desktop audiot ilusti. Has to work. Muidu my last chance. Kappa. Ja esimene timeout siis. Peks läheb miini kiirelt piki võtma. Ai, spotis ära ka teise ilusti. Pik on käes. Väga hästi. Line up smoke. Siin võetakse coluanti poolt miit tagasi endale. Mis see pik läks, aga miid on endama. Ja siis line up smoke nägime. Smoogiti toilets ära. Ei taha alt täevida, aga ma tahaks konfirmi saada, et kas sound on või ole. Sest kui ei ole, siis ma pean OBS-ile resa tegema. No nii, teks teine. Ilusti see on millega pärast shiftiga. Kas nad ei oota, sest nad teadsid, et avi aas on, et... Väga huvitav. Nii, switch annab smoke'i, kooli praegu, flash in. Teks kindlasti piikis peale seda. Nii, longest flash. Vaatame, kuidas siit... Oi. Ja counter flashid. Ja tšää. My last chance saab kätte. Kuidas mängitakse niimoodi sait maha praegu? Nii lähedale lasti ja mitte ühtegi nagu... Muidugi ei pannud tähele ka, kas neil naati asju oli, aga väga, väga kahtlaselt mängitud nii lähedal lasti. Null infoga. Ja väga halvad treidid. Ja fripsit. Frip miinus kaks lihtsalt. Unreal! Ilusad, ilusad lasud. Velns, please confirm. Taste, in-game sound work. Kaks ma ei näe chati ka, kui keegi chati kirjutab. Sest mul on, jah, skafta. Nii. Võetakse miid jälle coluanti poolt. 6-4-7 on. Viktorile on püstolite kõik, vaatan siit longist peale, ilusti. Ja peeris siit ennast fulli, aga piigib kill. Jaa. Noh, ilusti treiditud, aga vabalt on seda AK-t kõtse avut. Vaata, mis Fripp teeb. Fripp läheb kontrollis longi. Samal ajal Jan saab B-st piki, spotib ära ka teise. Aga mitte mingit treidi. Aga käib flash. Ja siin on... Mängitakse DM-i coluanti poolt. Info olemas, et viimane B-s. Ja minnad. Jah, suruvad lihtsalt jõuga ära. Pomm oli isegi ju täiesti miidis maas. Oh my god. Ma saan infot mingite muud asjade kohta lihtsalt, aga... Aga mitte selle kohta, kas sound on. It's all scuffed by the way. Mu X-ray ka ei tööta. Like, most of the buttons doesn't work.
Jaa. Hoppateks miinus üks. Teks miinus kaks. Teks näitab, et teks on tasma. Ilus flash ja... Suks nurga peale pre-fireita. Muidugi me ei pannud tähele seda, kas oli... Ma tahaks... Ja ilus... Niimoodi peaks töötama. Oh, töötab üks riiga nüüd. Väga hea. Mäng ei tuvastanud ära... Overlaid. Ükski nupp ei tööta. Peale seda, kui ma... Jah, midagi annas. Vast olla. Peale teist mappi fiksime. Väga ei viitsi rohkem. Keskendub mängule. 5-7 skoori pealt ja milleks kiiresti sorti. Coluanti poolt. Ja siin Karlis jääb lurkima. Opa! Milline ajastus praegu Karli poolt. Kill käes. Ja siin oleks praegu ka emis surma saanud. Joppas, et õigel ajal naid ära viskas. Nüüd oleks pihta saanud. Aga ikkagi tundub, et tahad pee poole minna. Pomm on ka. Ai, ja Ville saab ilusti kätte ka. Ja siit oleks ka teise saanud, oleks rohkem osalt. Ai, liiga kooks jäi siin flashiga, aga Jeesus ilusti treidib ära. 4-1 tundub, et on minemas järgmine round siis Viktorile jälle. Kui last chance ei suuda siin klatsida. Shorti raulikult, teks on hoiab konektorit. Vaatame, kas... Ai, no, ilusti treiditud jälle, aga väga solid. Nii, 6-7. Rahadega on suht nutune koloendil. Kas tuleb mingi kiire play? Kaks flashi. Tundub, et minnaks sa kuugi. Üks näed ka. Ja lähevad media. Molotav. Ai, ilus molo. See oli kena molo. Nice timing. Opa, Tex. Mägi teemine. Nii, Tex 1. Kaare võtab teise. Tex 2. Väga hästi. Samal ajal Fripp saab Karli kätte. Relv olemas. Pomm turbid maha, vaatame. I got set, Fripp. No, teist korda failis. Nice work, dude. Oh my god. Nii. Ja kolmandat korda ma ei näinud, kas ta proovis või mitte, aga tundus, et hüppas küll, aga ta vist lihtsalt spotis. Sest flash tuli ka enne seda. Oh. Nüüd spotit ära. Üks on pangas. Oi, Karlis. Unlucky. Oh, Tex võtab siit jälle. Mängib takkanti. Miinus 3 Texi poolt juba. Vaatame, kas saavad ka selle viimase Fripi kätte. Ja praegu juba lähedale tuleb välja. Kuidagi nagu... Noh, okei, Tex nüüd lõpuks zoomis, et... Lastaks selle mingi väga lähedale ja switcher siin lõpetab. Ja jälle mingid infot jälevad. 7-7. Et nagu me ei saa hästi aru. Oma oli longist peal, aga ma ei tea, miks nagu Tex seda longi veel vaatas või mis selle point oli. Kuidas ta ei saa nagu seal olla. Siin on Monsteri smoke. Pomm on B-ball. Ja tulevad kiire vä. Opa ja siin Jeesus 1-2. Jao, peaaegu 3. Väga hästi, et... siin Frippilis treidib, kuuleb ära ka, et keegi siin reloadis smugises võetakse see ära. Ja kiirelt on... Seis viigiline. Teksile ülimehelud peab. Jai, kuidas lastakse niimoodi vile? Vilel peab olema mingi taim, et... Oi, kuulid, siin oli... My last chance, 19... Ja Feeri siis mängis ise enda õnne maha praegu, et ta jooksis see. Teks sa info kätte. Opa, nice. Hästi mängitud Teksi poolt. Muidugi ma ei tea, miks last chance mängis selle peale. Teadis, et tegelikult, et Teks saas on, et
pole ju kordagi väga roteitinud aviga. Miks ta peaks aviga roteitima konnektorist selga? Aga. Never know, kuna seal juba saidi selle reegelt endi, aga suht kiirelt see kahe fragiline edu mängiti maha, aga joppas, et teks klatsis. Aga 8-7 skoori pealt. Vaatame, mida meil Eesti posid siis tea sudavad. Ja kõik konnektorist meie omad konnektorist üles info olemas. Miljon sammu samal ajal on väga huvitav taku on praegu kaks venda baluunsis seljas. Ja niimoodi sandvits sitaks ära. Huvita, kas see on mingi... Kas see teada taku siis või? Väga siuke huvitav ja Jeesus siin saidist kaks selga tuli. Tuleb optimise plan. Info olemas, et lähedal on. Samal ajal Kaarel siit ilusti lurkimas selga, saab kätte ühe. Info olemas teine ka, vaatame, kas siin koos treid peaks ära. Ja Jeesus! Käes, info olemas viimane CT ja Ville saab tema kätte. Ilus round, hästi mängitud koluandi poolt, et kaks longist peale kohe alguses. Ja niimoodi sandwich, et hea idee oli, aga teostus oli kuidagi väga hea. Aim tollid kaotati seal selge. Oleks saanud mõne pikki kätse saanud kiirelt. See oleks asi muutnud. 9-7 Viktorile. Äärastele meeldi pomm. Nii, siin connector smoke. Ei, mul toilet smoke, siis mitte connector smoke. Rippatab ära shorti. Samal ajal on hoiavad siis aga meie poisid püstolite vastu. Karlis siin fleksib oma kolledon aaga vahepeal. Nii, flashiga võeti long ära, teks võib selga mekiga. Aga noh, jah, CT-d hoiavad kuidagi juba passiivselt nende püstolitega, noh, või noh. 5-7 tiiglid tegelikult, noh, jah, tiigli crosshairigi ettekõnnid siis on ka tore vaata. Aga siin teks peaks minema 2-6 veed all hoidma ja just laskma. Karlis siin jump tiigib. Opa, teks 1. Ja kontrolli, ai, siin ongi. Ei treiditud, muidugi ei olnudki treidida, et tikk ette. Sait olemas. Kerge spray ka. Wallbang. Siin see round peaks jääb minema ilusti Viktorile 10-7 peale. Võtame, kas siin suudab veel. Fairis suudab midagi teha või mitte. Ja olemas 10-7. Vaatame, kas näeme veel mõnda huvitavad takut koluandi pealt, et see taku oli suht hästi loetud, et kus nad sealt alt konnektorist üles jooksid. Kaks seljas olid palun siis. Vaatame, kas tuleb veel mõni huvitav riid või mitte. No jälle, lineup smoke monster ette. Samal ajal Viktor on tulemas ilusti võtavad playgroundi. Need flash, need võetakse ära. Ja rahulikult siin testikse longi. Tek siis üksinda jäetud monster ette. Hoidma ja siin ilus trade vähemalt. Suht selline off angle. Smoke spray. Karlis siin üritab piikida. Väga mingit infot ei ole. Ai, siin teks ei näinud ka vist varbaid. Jeesus on vahepeal jõudnud kontrollida, et tega konnektoris selge tule keegi. Raalik. Ja tundub, et minnaks B-poole jää, et longist tullaks ära. Karlis on tegelikult väga halva kaha peal, et kui siin keegi sisse näed flashida või... Jah, siis
väga kev koht, et oleks niimoodi jääd reisitud. Aga siin on olemas smoogid, mollid, ilusti kleeritakse ära. Rip ülevalt, vaatame, kas võtab mõne miinusid. Opa, üks käes. Nii. No, info olemas, et siin on. Saiti tuleb. Shorty strip. Ja siit on see round enemas, aga siis koluandjale. Kahjuks ei olnud kev, nagu... Jah. Shorty kontrolli on, et blended defaulti smoke on ees mingi kahtlane küll, aga... Muidugi ma ei pannud tähele, kas keegi shortist suri, et võibolla oligi plaan, et üks läheb shorti. Aga võibolla ta võeti lihtsalt shortist maa samal ajal, kui need pushisid. Kev round oli. Jääti viimase sekundi peale ja... Ja need püstolitega. 10-8 pealt. Peeris mängib teemi või? Aata teisiteks ära. Siit seal siin info olemas. Vaatame, kas last chance. Jaa, siin loiab üles selge. No last chance'il üks elu. Aaaa! Kas tek saab kätte või saa? Tundub, et vist hoiab nii kaua kinni, aga sai kätte ikka. Jaa, mis võtab switch ära. Ja aega teksil siin ka väga midagi rohkem teha ole. Karlis on selles juba peest. Easy frags. Ei spotendist. Jah. Teksil on võimalus siin. Ei ole. Saab nuga ka veel. Ai, praegu Karlis siin. Stiilipunktid. Teksi on selleks kohe kindlasti valmis. 10-9 Viktor küll juhtimas, aga... Noh, siin teistmoodi lineup. Takib enne kui viskab. Nägime siis heilm poole, et Ville viskas hoopis teistmoodi. Shorty molli, shorty smoke, boostitakse. Kaarel hoiab siin ilusti. Oppa, milline ajastus, oppa olemas. Kaarel saab ilusti kätte. Ja night. Switcher on 20. Sellised naadid lihtsalt short, jah. Hästi. Hea utility kasutus. Noh. Hoitakse... Jälle pas siis, et kõdagi nagu... Pikk olemas arvavad, et siin lätlased hakkavad roteitima. Ei roteidi. Nüüd vist lõpuks... Liigub... Ei, liigu ikka. 3 B's ja hoiavadki 3 B's. Mitte midagi ei karda, et keegi shortist võiks kuskil aastakõndida. Ja tuleb see viimane CT ka ära sealt aast B's. Ja... Viktor läheb lihtsalt kõnni pelle stacki otsa. Väga, väga hästi loetud praegu koluandi poolt. Ei ole piisavalt muidugi mängi vaatanud, et kuidas nagu tehaks, aga tundub, et jätkaks viimasele sekundile jälle. Ja seal aga mitte mingit infot ja noh, siin spotit ära Kaarel ja ongi olemas neljane stack. No, pikk olemas küll, aga siin on mono taga kinni kui üks vend. Meid spot, time duel wait muidugi. Ai. No, time duelid kaotati, aga noh, jah. Oleks väga halvasti võinud lõppeda. Muidugi hästi mängitud ka lätlaste poolt, et ilus stack oli neljane. Aga kehvasti hoitud või, ha? Oleks saanud palju paremini. Oleks võinud koos tahanud teist mängida. Oleks saanud treidida ilusti. Mängiti aim tollide peale. Meie poistel polnud aimug, et seal nii palju vendi saidis on. Peale kahte pikki ja vaatasid kaks vendi veel otsa. No nüüd näeme koluandi poolt vähe agressiivsemat mängu. Hopp, Karlise saab kätte vile. Pikk olemas, info olemas, et Eko. Tek saab kätte konektorist. Veerise. Noh, peaks olema suht siuke üsna lihtne teemel. Nii, line up smoke.
Ah, oh, flip. Piigel. Ei tule. Oop, üks. No. Ei mängi teie MMA poisid vist. Ah, ikkagi mängivad. Switcher läks peaaegu kärne põntsin. Aga õnneks, õnneks joppas. 12.9, terav valeval. Võtta. Imest, et meie poiste map oli. RSK, 22.15 kooriga. RSK peaks ingame liideriga olema ja top fragit ta. Suht huvitav. Oh, meid spotiti ära. Ja tempo muutus. Näeme fast-paced mängu. Kolmekestil ongi. Samal ajal Ville failib oma flashiga. Päästiks konnektoris. Tähendab, jah. Meid sisse. My last chance. Kas võidab aim duelli? Võidab oma aim duelli. Trade ei ole. Ville teeb siin shorti sääv. Karlis hoiab monsterit. No, early pick anti ära, aga ega siin Frippil ja meil läheb seal väga palju elusid ära. Vaatame, kuidas mängijad. Tundub, et minnaks A poole. Kuigi siin pomm on maas. Ja Karlis hästi, hästi ajastab praegu selga. Ja okei, okay, meil läheb seal pushis. Ma ei pandi isegi tähele seda, et üleval oli mõtlesin talle all hoid. Alt. Aga pomm on maas. Info on ka olemas, et tullaks juba. Selga. 3 versus 5, vaatame kuidas see on. No, switcher peaaegu vist. Ei, ma... Oop, switcher, jah, käes. No, ajastas praegu, jah. Karlis poolt. See round on venemas koluandile kahjuks. Kena prefire. Oh. Võitakse, ta otsustab selle aviga võtta. Võitas avi, jah. Aga nüüd mängitakse... Hide and seeki. No. Kõmbeda saab endale saabi. 12.10. Ei ole veel midagi läbi. Vaatame rahadega. Siin tuleb siuke. Kaarel. Ostis utilitit, Kalil, dropite. Oh, smoke. Smoke ette, molli. Samal ajal, no ma ei lähe seans, need mängib agressiivselt. Võetakse sealt info ära, ma teine ütleme on juba playgroundis info olemas, et taabal pole midagi. Ja arvatavasti joostaks jälle Viktor pool stacki. Nii, vaatan, kas tuleb mingi boosti moodi asi sordista. No. No, siin on info olemas, et keegi on lähedal. Teks arvatavasti hoiab ka selga ilusti. Või see on Jeesus, tundub, et see on Jeesus vist. Kaks. Ai, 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 praegu siit oleks võinud väga halvasti lõppeda. Nii, boostivad. Vaatame, kas Ville autodirektor näita meile need Ville pilti. Oh, olemas Ville saab selle piki kätte ja nüüd tuleb peesse. Kiire vee. Flash, monster ette. Aga jälle kuidagi aeglaselt. Ma ei isegi... Karli selle free kill monsterist. Karli sinust kaks. Treiditakse küll, aga... Iljaks jäävad need treidid. Ai, 5 sekki roundi lõpuni ja siit teks võtab ära. Väga, väga jäätaks vihmasele sekundile niimoodi raunde. Kuidagi sujuvus, mida? Noh, arvatavasti vähe mänginud koos Eesti poisid. Võibolla ei teata, kes mida teeb mingil ajal, et aga noh.
mõte oli hea muidugi, selles mõttes, et ei ütle midagi halba. 13-10 ei. Kolm round jäänud. Ja meie poisid lähevad 1-0 juhtima. Nii, vaata, mis Ville saab. Ja olemas esimene. Dex võtab siit connectorist teise. Info olemas Deco, tiiglite vastu. Võiks koos mängida ja minna lihtsalt jõuga. Miks mängid slow tiiglite vastu? Ja siin Fairis võib väga hästi nüüd ajastada selle. Ja otsustab mitte ülesse mitte minna. Ja eestlased hoiavad jälle. Me ei teagi, kas see passiivne CS ongi see CS, mida me nüüd vaatame siis. Nii, Fairis võtab info. Oh ja, teksid free kill. Ja sound cue bait oli praegu. On selles mõttes, et mängitakse Dog CS-i vaata. Disipliin on, et kui keegi ütleb, et hoiame rahulikult, siis no, võitakse tõmmelda. No, siin sound cue jälle. Last chance saab kätte, Ville lõrgib, siin vaatan, kas Ville saab kätte ka. Oh, ja last chance saab kätte. Ootab, kas selg, aga emis on aasainis. Free kill ka. Oh, ei tule free killised. Joppas praegu Jeesus. Ai siit. Ei läinud ka need CSGO nadid on nagu mingi kõrgema vesi lihtsalt. Ja 14. round. Jäämas Viktorile. Üsna lähedana meie poisid 1-0-ile. Muidugi meie map ka, vaatame. Opa, emis siin. Tiiliga ei ole mõtet switcherd, et minna. Ma arvan, et siit paneb veel ühe. Ja tuleb veel väga nois. Kaegu see tund rohkem. Aga hästi mängitud emis poolt. Et... mind ei mõtetud seda killi taga ajama. Rahad ei ole ju väga paljana. Mõtetud annate oma see nära. Selle roundi nüüd coluant kindi paneb, siis on arvatavasti näeme 15-15 viikina. Mõtled neid relv ära anda niisama lambist. Oleks kordima raha sitaks, siis go for it. No aga ka ringi joost kõdavad. Lästi üks olongi sisse lusti kaks tükki. Kolme kesi võetakse olongi ära. Tühjus. Ja siin juba coluant pult tagasi. Hakkaks Fairis siit scoutiga mõne tagi saab. Hoppa, tag olemas. Siis mingi poples ma siis. Opa, ja siin Fairis. Kaarel ei saanud mitte muffiga aru, mis toimus. Valge nagu kordi albiino jänesne. Ja. Võtame, kas otsustavad A-poole siiski minna või mitte. Siia ma annan kõik raundid. Üli aeglaselt B-se mindud. No, shiftitakse toiletsest. Teksin aviga. Nii, last chance aviga. Ajastab nemad Fairis siin scoutiga. Opa, siit ja järgmine tähek juba. Switcher treidib ilusti muidugi. Emis saab kätte, free. Samas Jeesus võtab avi, et 2-3 after plant teks. Opa, siin Jeesus olemas 2-2, re-smoke ilusti. Tuli leid smoke'i, teks see info kätte, aim toll, ai, ja need info olemas 1-1. Milline, ja arvatavasti näeme 15-15 varsti. Muidugi tegelikult pomm saadi maha meie poiste poolt, ei pruugi. 6-2, 2-5, 3-5. Oleks siin need kaks relva alles jäänud siin üks round, oleks saanud kõik poisid ilusti osta. Nii, switcher ei osta midagi. Jeesus on tiigliga. Kalil ja AK. See set jälle mingi retaks pai. Noh, kui see round ära võetakse, see on hästi, noh. See on vähemalt
neli match pointi kasutada. Carlos siit pingib. Master Rismote. Aatame, Coluant mängib ilusti nüüd toiletsest kahe venaga. Fairis ja Fripp on ilusti. Nii. Jeesus läheb arvatavasti püstoleid vastakse enne. Carlos siit miinus üks. Full ja ka molod oli ilusti. Ja shortist miinus üks. Trade shortist. Ma Fripp võtab Jeesuse. Ma võin siis äiti fulli praegu, mis oli suht kepp, aga op, kas teksab kätte. Saiti smoke ja nüüd, last chance ja fairis. Teksil on üks õlu. Ja hai siin, ma ei last chance praegu. Ja siin fairis väga hästi. 15-12. Näeme arvatavasti järgnevat. Kas nüüd seekord tuleb siis eko? Rahad on väga, väga huvitavad rahad on, sest kõik, ma ei saa nagu aru. Ma ei saa ise ka aru, mis toimub vist praegu. Aa, niimoodi tahaks hoopis. Okei. Okay. Utilit lihtsalt vähem. Okei, okay, siin Fripp võtab mõtetult tämmi praegu. Aga short võeti ära. Mis on muidugi ka positiivne. Coluanti poolt. Nii flash in switcher. Kahjuks kedagi näis spotti. Mitte Fripp, vaid kes on longis mängib meil? Kes on meil 7? Fairis mängib suht passiivselt. Samal ajal meie poisid kõnivad toiletsest täiesti. Flash on siin ilusti. Setupi flashi longi. Okei. Okay. Aviga hoiab ka veel. No nii. Aatan. Ja aim duel võeldud jälle Karlise poolt ja need on 4-5. Muidugi Karlisel ja Frippil on. Nad on load, aga... Aga jah. Kolmekesi. Võitaks saad. B-tiip ära võetud. Ilusti shortis hoiavad. Jälle kaekis ilusti hoiavad. Vaatame, kas... Ma ei last chance võtab aviga mõne killiga saad seisissa. Oh, esimesel asu missis, aga Fairis on just toiletses seljas. Ja siin just tradit ära ja... 14-13! Kõik algas sellest, kus need kaks venda siin samal CTS-teeri peal läksid nende killid järgi. Oleks ilusti kõik viis relv alles jäänud, järgmine round oleks saanud osta ja oleks saanud mingid kõrdi debiilsed paid järgmine round, ülejärgmine round siis. Oleks kõik jumal okkand. Ja arvatavasti oleks 16-11 mõidetud sa mängid. Noh, sa muidugi koletu saad. Oi, siit emis võtab hästi palju infot praegu. Viktor, teksab kätte ka veel see setiga. Vaata, mis last chance siin. Muidugi ilus flash oli, saadaks kätte kindlasti. Pomm saadakse maha. Kaks relv on olemas. Ai, kaheke siis ükse koha peal lihtsalt kumadi ja Fripp annab free. Tõi kill siin. Oi Jeesus. Oi. Ülinopilt praegu. 2-2 olukorras. Jeesus, kätte on ka olemas info, kus viimane on. On saidis. Ai, siin Fripp praegu. Mängib ilust aega. Ai, mis ajastus. Oi Jeesus. Nice round Jeesuse poolt. Milline tempo muutus Viktori poolt ja... Ja catchiti off-court niimoodi teksilt muidugi ilus entry ka shorti, et väga hästi mängitud. Ja kasutada siis kolm kordi match pointi. Ja tehakse kiire peeva. Ja et Kaarel paneb siit läbi smoogi. Akil gas, ilus, minus üks. Sama shortist Jeesus ei vile ilusti koos. Ai, Fairis siit kätte Jeesuse. Kaare loeb selga. Ja tundub, et 2-4. Kui siin Fairis ja last chance midagi hullu ei pane, siis on menemas 16-13 esimene map meile.
Nii, Vilja võib shorti ilusta. Info on olemas, et üks on shortis. Kaarel kuulis. Ah, ja Vilja, kuidas failid praegu? Oh, ja ikkagi tuleb ära 16-13. Meie poiste mob. Väga hästi. Aga, väga huvitav igatahes. Kuidas peaaegu anti ära see? Peaaegu anti ära. Ja teine map on train. Nagu me näeme. Aga kuni see asi laivi läheb, siis väga hästi peaaegu, et tahtsin uskuda, et coluant on tulemas tagasi, aga see ekko, see ilus ekko peksi entry ka seal shortist C-setiga oli kena. Nii. Do we fix this or we don't? Ma arvan, et me ei hakka fiksima seda. Ma arvan. Ja pigem teeme selle peale, et nii, next map overpass winner oli meil nii, hello hello Work, please. No. Do you work? Oh, it works. Nice. Ah, üritan, et kõik asjad uuesti lahti saada. Vahel loen siin chatis on, et kas teks on eagle. Kus üles lens ütles mulle, et RSK ei olnud eagle mingi aeg. Aga ma nagu ütlesin lensil, et nagu, kas oled nagu, are you sure? Aga eks mina ei tea. Mul on ka, ei tea. Päike see ei ole. Hello, murk. Nii, esimene vab 16-13 meie poistele. Puhkan häälepaelu, muudan infot ja vaatame, mis saab. Ah, see on Jackson on ADR.
listi saanud. Mis on huvitav. Huvitav, kas nad peitsid oma mappi, jah? Mul ei ole, minu ei ole veel infot jõudnud oma mängud. Neil peaks ka olema esimene map läbi. Train järgmiseks mapiks. Not ready lens. Kas keegi pidi ära minema või mis teema sellega on? Ma korra checkin. Millega pärast ma näen lensi serveris? Okei, never mind, see on mingi GoTV teema. See on mingi rändamises. Ma juba mõtlesin, et what the fuck. Aga jah. Aatame siin, vist läheb hakkab laivi minema. Tundub vähemalt. Ei saagi aru praegu. Mingi vennad seisavad, mingid vennad jooksevad. Aga vajatele, lähme in-game'i, vaatame, mis saama hakkab. Aga ikkagi on vist püstoli raund. Ei ole või? Okei. Ja overlaid jälle ei ole jah. Või ma ei näe või? What the fuck? Mingi skaft. Oi, blää, lihtsalt. Mingi miljon asja, jah. Miks see overlay launcher ei tööta? Hello? Ma pean selle uuesti lahti tegema, nii kui ma alt täibine. Okei, never mind. 1-0 läks coluantile igatahes pistol. Ja kas desktop audio on? Töötab. Mängitse, kas DM-i longis. 2 killi saadi mõigu kätte meie poosti poolt, aga... Vaatsin midagi rohkemat. Mis siin kogu rajand? Ja ei. 2-0. Ja... Siin... No, akad. Teks ostab SKM-ale ilma utilitita. Plassid. Kõige failis oma plassiga välja. Mängitakse kiirelt tegades treeni. Nii, super. Frip 1. Vaatame tule. Tere, Jeesus on just juba tiip juba. Kill käes, pomm maha. 2-3. Ja... Ei saanud siit. Võtsin, et äkki saab sõna vaadi kätte, aga ei. Jeesus. 20. Karl, 26, vilja 65. Vaatame, kas Karlis siin oma full eladega suudab midagi teha või ei. Ja ui, siit spotis ülest ära. 2-2. Mõnevad meie poisid on lowid. Aga ei tostavad mitte minna meest. Piisavalt hea afterplant. Ja vähe aega ka. 2-1. Kiire agress sinna play, et coluant ei ootanud seda välja. Hästi mängitud ka, et kohe tiipi. Jeesus kohe jooksis side'ist top sign'i ja siis juba uralise tagant ilusti.
võitis ära need, kes üritasid midagi kuskil saidi saata peale seda. Frip sai küll killi saidis kätte, aga, aga treidit ära ilusti. Jeesus võitis saab minus kaks. Siin on mingi hämming. Keegi saa aru, mis taimub. Hello, relvad. Droppi mulle. Lahkumaga lilliga mängin pean. Lahkum, Mac 10 jään. Oi, blaa, mis mähistra. Unreal. Nii, last chance. SM gang popis. Ja nüüd võetakse rahulikult. Ei mängita kiirelt välja enam. Muidugi ka relvadaste ka. Aga siin ilustatud plastik sisse maini. Kaks venda. Aga siin Switzer mängib ka lilliga. Aim botsi. Minus kaks. Mõte muidugi ei lähe coluanti poolt. Evers 3. Mis otsustatakse? Tuleks popist. Drop. Ja dropitakse poppi. Pop cleared. Switzer on team mainile võtnud vile ka. Mulla sandwich. Tripsin ilusti saab kätte. Vile samal ajal võid semise konektorist ära. Karlis saab, oi. 2 versus 1 näed, mängitad oma 4 versus 3 edu üle ja mängiti üks aaval välja lihtsalt. Ja siin Kaarel ei saanud muffiga aru, kus keegi oli. Jah. Vahemeeline edu mängiti maha praegu. Paus. Jah. Kaiks ma chatti näe, mis toimub chatis. Aga arvatavasti... Kuulen, et kirjutatakse. Tean, et keegi pole midagi ostnud, vähemalt Viktori poole pealt. Miks paistab? Mis siit välja põlutakse? CT-del on korralikult utilityt. Aga, tundub, et läheb, jah, päris time jooksab. Nii, üks AK, kaks AK-ad. Kaks tiiglit. Kolm tiiglit. Okei. Neljakesti aivisse või? Okei. Väga huvitav. Neljaga vist aivissa. Okei. Ai, peaaegu sa ei teeks kätte siit longist, aga väga huvitav takku, et neljaga kesti nagu aivissa, et nagu mis selle point on või... Norm Kobe Bryant. Täpselt vastu äärt ennast fulli. No, emis hoiab ilusti üksinda sees. Võib-olla tasku aitab igaks juks. Aga siin teks... Oh, teks ilusti... Ai, Switzer saab kätte siit rongi pealt ilusa boostiga. Frippi, teks on samal ajal rotated tagasi. Jaks üks kontrollib. Me ei... Jaa, minnaks tagasi longist. Killid käes. No, ka võimalus. Peerisel on null infot ka, kas tuldi edasi või mitte. Ja siin Peeris minus üks longist. Praegu meie omadest, kes longis oli vileva. Lasi free killi võtta. Ja siin on popi vendad, põle maandust teha, teks saab kätte selle ilusti. Switzer käes, viimase sekundi läheb pomm maha. Emis ei saa saidist kätte. 1-4 1-3 Ai, ja peaaegu oleks saanud ka siit vile kätte, hile ühe eluga. Norm tank. 3-2. No siin oleks vaja Viktoril vähemalt. Alustuseks viie raundiga oleks päris hea vist.
Muidugi ma ei tea, kui tugev on nende trein. Aga... Aga vaatame, ja jälle või? Okei, okay, seekord. Seekord panakse kolm longi. Switzer. No ei. Okei, okay, Switzer võib taskud selga. Okei, okay, lähel on. Ma ei lähe seansin scoutiga. Oh, ai, lastaks ära ka täägi tulema. Ja Tex saab ilus kaks Texi poolt. Tex näitab, et Tex on tasema. Hästi mängiti ja relv nahku. Jaa. Tex peaksime nägema 3-3, et kui nüüd seda väga hullult maha ja mängita seda. Edu. Nüüd väga hästi... Rip on tasku stiiliga peale, et suudab arvatavasti saab, kui nad selle killi kätte kuulevad, et keegi lungis tuleb ai kahjuks mitte Karel sisse ja saab kätte ilus ajastuse peal ja peeri scout jumalist 1-3 Vaevalt siit midagi tuleb, aga vaatame. Äkki siiski. Siis Karel. Backline'ist juba. 3-3. 3 tähendab mitte 3-3. Texi poolt ilusat enterid ja kadas longis. Texil mäng läheb. Nägime juba overpassis, et Paviga. Hästi mängis. Nii, vaatame, kas Viktor poisid. Nii, setup smogid välja, kiire välja, eko vastu, full eko, samal ajal pushivad kõik viis. Okei, okay, üks tuleb tagasi need coluantid longe, bomb läheb maha. Nii, ai. No, pustitakse sama odjule kasti. Teine molotov, mis smogi siis visataks juba. Jeesus saab siin tinki küll, aga kaheks niimoodi mängitakse teemi siin tinks no nii, last chance ai, kuidas siin antakse praegu relv ära aga siiski läheb see round Viktorile Trip suudab veel siit AK kõtta saada endale full eko pealt. Ja huvitavad molotavid olid muidugi meie posti poolt sinna konnektorisse. Seete konnektorisse mõlemad smogi sisse lihtsalt. Sandit smoke, peksi poolt. Jeesus. Ilus flash. Teine vend sai ka pihta, minnaks jõuga hästi Jeesuselt minus kaks sisse aga siin samal ajal teks üritas välja midagi aga üks ei aga ja molo oi mis flash tundub, et 201 Jeesus spotis ära aga läheb hoidma juba trip ka, et ühe eluga ei ole väga mõtet naetega piisalt alles võitakse see flash, mis sealt saidis tuli, kas see oli meie oma pandud või see oli enem oma niimoodi, et väga hästi saidis sai maha ja siis kohe keerame see pealt sai ka konnektorist tulnud enne maha, kellest see oli full flashis lihtsalt Natuke õnne oli siin, igatas. Nii. Peeri selle AVP. Ma ei lähe sealt mängib ka aviga. Kolmekesi tullakse long jälle. Viktori poolt. Oh. Ei connectinud kaheks. Ma juba vaatasin, et connectis selle shoti. Ai, siin saab kätte Karli, my last chance Entry on olemas Info on olemas, et kolongis on keegi
ala ja tullakse tagasi. Tundub, et lähevad välja. Avi hoiab küll longi, aga praegu on väga hästi mängitud igades. Välja flash, smoke, ai intri olemas, Karlis saab siit kätte ka Fripp samal ajal popis switcher, Fripp 2, Fripp 3 ja niimoodi popist võeti ära. Ai. No jah, happens. Entry enti ära muidugi, et suht agrot mängis chance seda avi läheda. Ah no, happens. Võtiks selle peale. Nii, full buy, full delete, jälle flip siin agrolt popi vastu. Mängitakse longi ka, kes, et... No, avil on kinfo olemas. No nii. Ja tundub, et jälle tagasi longist. Meeldib seda longi presentit näidata, et paar raundi on siin on eelakise lausa mendud. Aga tundub, et töötab. Siin hoitakse kahte vende. Siiski longi seal. Kinni. Huvitavad naadid. Ei tule. Samal ajal näen infot siin, et Test Kedi võitis Fragmani 2-0. Ai, Fripp siin. Võidab Karli duelli, Fripp võtab 2 taskust ja 0 treidi. Ja aviga samal ajal Last Chance ilusti aitab. Flash oli küll, aga väga, väga iljaks jäid kuidagi need. Kokku mängu. Väga vähe. 2-5 ja arvatavasti siin, jah, meie omad hoiavad. Karlis ka pushib peale. No fear. Ja et infaks tagasi, siis näeme, et The Skedi võitis 2-0 praegu, ma näen, et neil läbiv mängud. Kahjuks ma ei tea skoore, aga tundub, et suht kiired mängud olid. Ja 5-5. No 5 raundi on olemas Viktorile, et kui natukenegi hakkama saada, siis äkki suudavad CT pole midagi teha, nii 4 relva ja CZ switcherile, okei. Kiit mulo. Info olemas ka, et lähedal on. Ja kiire välja. Ja kiirelt välja. Karli entriga elektribuksaga. Ai, siin avi ilusti. Kaks avi chaidist ja longist olemas. Ja ongi lõpetatud. Jep, ma ei lähtsin, et võtab siit ka järgmise avi piki vilega. Flashid. Ja oskud seal rongi peal samal flip side'ist, viimane e-boxis, free kill, coluant 6-5 juhtima. Samal ajal vaatan Leskedi ja Fragmanin oli siis nuke, Leskedi võitis 16-4 nuke. Ja teiseks mapiks oli neil train, mille Leskedi võitis 16-5, et suht üksed üle jooksud olid, nagu näha. Meil Viktor poisid kiire sisse. Nõrb blokk. Aviga prefs minus 1. Molo alla. Ja siit juba. Hästi. Emis ka. Aitas alt. Samal ajal vaatame siin selle mängu vetot näen. Coluant bändis nuke. Viktor bändis vertigo. Overpass oli coluanti map ja train on Viktori map. Okei. Okay. Ja decider on siis Mirage. Mis on nagu väga huvitav.
siin fairis ilusti. Entry pick. Mulla läheb sotain. Kallis pealt ilus trade export. Ai ja popist jälle. Kallis on. Ai ja pe... Väga, väga siuke... Jah. Nii kui entry kuskilt ära antakse. Ongi lane lugu. 8-5. Kolu endi legendas. Ja siin taktikal. Väga, väga huvitav minu jaoks on see, et kolu end. Noh, jah, kaotas oma mappi enne. Ehk siis... Loogiliselt võttes võiks ja nagu Viktor võita selle. Tere pole 5 roundi. Nagu ma ütlesin ka, 5 roundiga mõiks võtta okei, see teed mängida olema. Aga... Who the fuck knows? Samal ajal siin CT-d on raha nagu ratsabuse samust ja teine. Teine paus järgi. Võtaks siin on mingid muud probleemid või mitte. Tundub, et lihtsalt räägitakse üle, mis juhtum hakkab. Vile ostab. Aga, Jeesusel aga, tõdub, et siit tuleb osta ja kõik ostavad. Okei. Kas tehaks selle midagi kiiresti? Tegelikult need kiired roundid ju mingi aeg töötasid suht hästi, et... No jah, peale seda, kui double EVP väljas oli, et väga kuskil jõutud. Ai, siin prayeris enter pick vilele, ei jõudnud väga kaugele. Kaks mollit, deep molli ka veel. Pop on nende oma. Info olemas ka, et kõik on popis. Popis smoke. Karl saab siit taaka kätte. Tegelikult seal on smoke ka. Ai, siin Karlis on väga hästi deep praegu. Ja jälle oli kaasas. Body system. Ja Karl ka millegi pärast aimas, et longis tegelikult võib olla peal. Long on olemas, need on kaekiste mängituses sees. Peeri saatab ilusti avig ülesse. Emis hoiab alt. Vaatame, kas minnakse setup smoke'id sisse. Tundub, et midagi on tulemas. Üks smoke meil on. Karl, noh, alla smoke, flash. Molotab see. Hea molo meil emis poolt, aga ajuks ei rohkem üle ühe ei saanud. Karl siin mologu surma. Jeesus, ilus Jeesus, minus 2. Ja siin, ei saa rohkem kahjuks. Ja ainus minus 3. Kahjuks ei ole aimugi, kus on Karlis. 20 sekki, et mida teeb Karlis? Karlis tundub, et aimab praegu täiesti. Ja siin kõnnib ette, et ei isegi ei tea, miks praegu läks Jeesus niimoodi seda killi taga ajama, et oleks võinud saiti minna ja ära plantida. Kui nagu mingi time oli, et on taskus algus, kui vaata selga, aga siis ikkagi commitis taskusse. Ei tea, miks selline otsus, aga 9-5 ja viimane näeb round siis. Relvad. Võtavad kiirelt pop ära nagu näha. No, see kord ei antud kiirelt entrit. Oi, siin praegu failis niimoodi. Ja... See kord siis selline entri. Ja, last chance võtab teise. Ja, missib muidugi aga. Sama ajal teksi. Kaks arvas neli, teisi on pool. Kaardis spotis ära. Tasku. Siin on kaardis nii confident, pushib peale longist. 50 sekki aega küll. Switcher on... tuleb sisse. Karis pushib longis selga.
on kas mõni väljast sisse ka roteidida, tundub, et lähed sisse ja Jeesus kõnib üleval juba omiga ja Karlis on nii kaugel selles juba. Ja siit saab emis, mõnes ühe ainult. Oi, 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 kas see oli läbi smoogi praegu või? No, spotis ära siin. Ilusti. Ai, ai, ai. Mida teeb? Ah, ta arvas, et see on sama end. Okei, okay, kuud halb, siis. 10-5, kolu endi ligades. Viktor map. Vaatame, kuidas suudetakse. Teine mool, näeme, et Jeesus 15-10, Switzer 10-12, Pex siis 6-12. Vaatamist näeme ka, et terodel on coach lens. Kappa. Kas see ka midagi juurde annab? Ei tea, kas paistab peale seda poolt. Püstol üsna tähts. Seda läheb raskeks igades. Tundub, et coluant läheb. Oi, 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 mis siin nüüd tehti. Helvad vahetusega ja Kaarel ei saa kiiret enterit, kaks alt sees, info olemas. Jeesus on see üleval ilusti, oo Kaare selga üks. Ja Fripp siin treidi vinust ära sealt ülevalt, pomm läheb. Ja Fripp võidab oma aimdolli, samal ajal last chance võtab bile. Vähel last chance võtab teise. Switzer saab sellega kätte, aga Switzer 2 võrdes 1, et... Ma ei tea. Oi. Annab võimaluse Switzerile praegu. Spottis ära, kui Switzerit läks saiti. Jaai. Coluant võtab seal püstoli. Jaa, arvatavasti näeme siin 12-15, et... Tehakse kiire välja vest. Smoke sandwichi välja. Smoke saiti. Flash välja. Ai, samal ajal minnakse neljakese sisse püstitakse. Kerge fake. Aga info olemas, et see on fake välja. Aga mängitakse siin aimbo otsi. Ja siit seal saab siit mõne Maci. Saab ka kätte. 12-15, nagu ma ka eeldasin. Nii. Siit on nüüd vähe kindlalt raundi. Muidu läheb ikka eksimusruumi jääb ikka nii väheks. Smoke long. Samal ajal emis on turgib vaikselt sees. Huvitav smoke. Väga huvitav smoke. Emis feigib sisse üksenda. Saab popi peal temise kätte, kes fakis sisse. Feeris on juba rohelise tagant, ilusti saab kätte ka saidi venna. Ma olen Ville Switzer. Ei lähe, saab kätte siit. Ilusti mängitakse Feeris siin küll 2-1, aga ta on ainult 6 alu, nii et... Teadagi info, kus ta on. Switzer liisi küll siin 12-6. Ja on vaja need... Paar raundi on. Arvatavasti Coluant ostab kindlasti siin. Ja...
PR-is mängib palatest Tiigel Utility. Mm-hmm. Kaks klassi. SG on teemaks ikka. Kolme SG-d. Karlis üks indal ongi. Vaatame playstyle, kus ikka võrdlemisi erinev playstyle. Ai, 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 kus siin Switzer shoulder piigi pealt bullet lihtsalt. Peeris läheb arvates selle relva järgi sinna longi. Pigem mitte, koolit ära. Tats. Nii. Läheb longi, igaks juuks. Ja oi, kus kõnitakse üleval palle pealt nii kaugel juba. See sait on läinud. Teks see ei spoti isegi ära, et spotis lõpuks. Kaks alles üks teks. Et on kas suudab või mitte. After Blender Blime, et mõlemad vennad all on. Aga no, jah. 13-6. Jõuest ma arvan, et see mäng läheb kolme opi peale. Tundub vähemalt niimoodi. Decider on siis Mirage. Jesusel Knight, Karli Smoke. Läheb chanceile kirt kiid. Ei saanud sealt. Switzeril üks elulist, norm tank. Karli saab selgelasti. Oh, indeksi pulle. Või. Seeris rigil. Aval emis on juba sisse pushinud. Teeris ka alt sisse. Tüü sait. Ui. Selline line up kaarile praegu. Kaks killi. Teab ka, et sees on viimane vend. Tähendab, üks vend on sees kindlasti pommiga. Ai, siin last chance spotis ära. Free kill või? Jah, free kill. Plant. Kind of poppy plant, aga vaata muud, siin after planti mängitakse. Ainuke relv oli longis ja kaheks kaarel suri. Kaheks teks suudab tiigliga vähemalt midagi teha või mitte. Last chance. Võtab oma SK-ga long range siiski ära selle. Korraks oli ka nagu oli veits võimalust, aga anti see käest ära sellega, et Switzer niimoodi vahele ei. Muidugi unlucky ka ajas, siis niimoodi longist ära spotist. Aga no. Happens. Kiire välja. Ei tehta, jätakse taskusse. Nii, kas smoke toidab? Smoke toidab. Ma ei lähe chance. Entry. 15-6 koori pealt. No, see kord on kahekesi on longis. Karlis ja Pferis mõnevad. Vahalt mängitakse buddy systemid. Ilusti. Treidide. Smogitakse ära. Tek smogib tasku ära. Kinda. Ai, kas spotis ära teise ka? Tundub, et mitte. Ai, ja kuidas niimoodi õnnestus ära saada sealt? Ai, ai. Sitser peaaegu sai. Ilus setup oli kadanud. Kuna sees
Ja Viktor saab 7 rooni. Ja ole veel läinud see rong. Arvatavasti tuleb Eko Koluandi poolt. Ei usud siin väga midagi. Hakatakse. No ikkagi, nulli. Iga. Kalvenal veel tabelek venimis. Proovis siin scoutiga midagi ära teha, aga ei õnnestunud see kord. Karlis siin ennegi näitanud longiselt, suudab. Rahulikult mängitakse. Ja nemis, opa, scout hoidab, entry olemas. Fitcher siin 2-1, teksil oli avi ka veel või? Kaarel siin just tõjab smuki ja prip peab vahele, tahts läbi smugi minna. Taskust välja said. Ja spotib ühe. Saab teise. Opa, fairis tiigel siin. Opa, fairis kaks. Kaks oles üks olukorras. Info on olemas tegelikult, kus on. Saab kilusti punase taha. E-boksis. Ai, aga üks sinna ta jääb ka. 14-8. Ja arvatavasti näeme ka 14-9. Tuleb kiire play, eeldan. Koluandi poolt kuugi. Ma arvan, et teevad sisse. Ta on võimalus pomm maha saada, saavad vähe rohkem raha järgmiseks roundiks omale. Ma arvan, ma eeldan. Jah, nii on. Sisse mõneks Jeesus võtab info. Noh, tundub, et antakse Jeesusele vist. Jep, Jeesus minus kolm. Kas tuleb ka rohkem Jeesusele või? Vaatame. Mõtte oli hea midagi, hüppas nuaga niimoodi, et oleks saanud alla hüppata nuaga. Aga Jeesus oli valmis selleks. Eko, räägid. Hea, on meil tot. Ja Jeesus on teis. Eesu! Jeesus! Eko ees, bled! Eesu teeks, et... No, tähtsa round jälle. Rahad on suht pisteets, ütleme selle peale. Kui see kaotatakse, siis on eriti raske veel olukord. Eksimusruum minimaalne. Kindlasti on vaja ära võtta see round. Viktoril. Nii, long spotted, switcher siin smugib ära ilust. Huvitav flash oli see muidugi. Ai, ja siin emis entry jälle teksilt jälle. Kas teks oli jälle aviga? See oli teist raundi sellest, kui teks magama jäi juba. Aviga. Fairis boostit üles longis. No, switcher mängib kaugemalt juba. Ja siin Karl võtab kõra. Ja teks oli aviga. Siin switcher saab ühe kätte. Ja flip ilusti treidib. Millel huvitav positsiooni valgitav. Okei, Jeesus saab Karli küll tõndab emisi kätte, aga 1-3 ja need on põhimõtteliselt läinud lugu. Arvatavasti lähme korvane vappi peale. Ta uskud, et siin 6 round järjest võetakse Viktor poolt. Rahadega on, aga nagu on. Või noh, jõulud ka vaata. Poisid tahavadki rohkem mängida. Pole kindel, et Jeesus sellest tavist üldse. Karlis siin tšekib nurga tale just. Jaa. Ai, tal oli mõttes see nuga. Ma nägin ta silmist. Näha oli. Aga jah.
Isegi Excel saan ja abi droppin ja. Nii pole isegi raha oli. Okei. Okay. Tuleb kiire välja. Ai. Jeesus, nice movement Jeesuselt. Poppy smoke. Vaatamaks Dex võtab ära meda. Hop, Dex. Ilus entry Dexi poolt see round. Ei jäänud magama. Siin kaks roundi järjest on Karlis igatahes suutnud ära võtta longista ühe koreemi siis seest, et vaata Jeesus. Nii, spotib ära. Ei saanud kätte kaheks seda. Viljale ilus crossfire. Ai, otsustab tagasi minna siiski. Tahab, ai. Viljale spotib ära. Pop on. Ja mis võib? Ai, top sign ja ilus tuubel. Nice one. Vile läbi smoogi, pop maas, info olemas, et tegelikult avi on tasku, nüüd on SK ka. Ai, Feeris annab free kill jälle. Nii, 2-1, Feeris, SK. 15-10 äkki. Lootuse kiir. Feeris... Otsustab mitte backline minna. Arvan, et see tuleb ise koluandile veel plant. Ja et nagu mõlemad hoiavad välja, aga keegi sisse ei vaata või midagi. Aga väga huvitav play. Kuhu läheb üldse Kaarel? Nagu neil pole side kontrolli, neil pole mitte midagi. Nagu väga huvitav play jälle nagu. Ma ei tea. Ma ei oska kommenteerida. Muidugi noh, pärast on mul on nagu lihtsam nagu jälgida, mis toimub enne. Väga himelik. No, persin. Karel ei jõua ju. Keegi. 16-9. Lähme siis viimasele mapile. Milleks on siis Mirage, Decider. Enda mappi 16-9 kaotas Viktor. Aga ja. Oleme siis tagasi. Kui asi laivi läheb või? Väiksed trigid, väiksed värgid. Okei. Okay.
Shoutout Filebale. Normilt paned puid vähemalt. Aga väga, ega sa midagi väga hästi ütled selles mõttes, et väga hästi. Vistid sees. On fucking real, mis nagu juhtus, ma isegi ei tea. Väga rei. Lens mängib! Lens on... What fuck? Mäng mängib lihtsalt... Näha, kui tahaks ise mängida lihtsalt. Nimestas, et noh, nii reigi üle jooks oli selle Let's Get Your Fragmani mäng. Mingi mega fast. Ja see oli nagu minu jaoks nagu üllatus, et Viktor enne mappi 16.9 või 60, isegi ei pannud tähele, mis see lõppes skoori ei. Nagu niimoodi üle sai. Ja see viimane round nagu tau, miks? Nagu... Vaadake kas või järgi oma tema või vaadake kas või see kästi, või noh, midagi anes. Nagu... What the fuck? Nagu for real. Kuidas nagu mängitakse niimoodi? Mängid siis kuuski väljas saidis või midagi. Nagu, ma ei tea. Oleks rohkem aega, oleks on koos ära treidida. Oleks saanud selle, kust, võibolla oleks saanud äkki 16, 15, 15 peale mängida. Never know, aga noh. Niimoodi, jah, ma ei tea. Mul on väga, väga lihtne vaata. Aga noh, jah. Happens vaata. Easy for coluant. No. Probably. Eks see mäng peaks ka minema suht kohe laivi. Ma arvan, et see on väga ei taha keegi. Ikkagi ma olen suht kuri, et ma ei saa streamida niimoodi, nagu ma tahan, nagu peaks. Pean mingi display capture'iga streamima seda mängu. Sest seda overlay, seda süsteemi muidu ei... Haaku, OBS enam ei isegi viitsa. Enne proovisin just ilusti. Previews mingi 30 minuti tagasi töötas kõik. Ja siis järsku mingi pistets lihtsalt. Mida tunu. Muidugi mul pani kokku ka mingi teemal, et kordimast stream key resetis lambist. Peale 2 minutit seda kordima teemat. Ma ei tea miks. Pidin uuesti panema. Võibolla ka sellepärast, ma ei tea. Ma üldse ei meeldi midagi teha, kui ma pean mingi probleeme lähendama. Sitte siiber on sellest. Aga ma tänan, et teile, et vähemalt vaatanud olete. Ja omme peaks siis Vortexi mäng olema, kui ma eksi. Ma ei tea, kas teeg... Ma vitsi sinna lehe peale praegu minna. Steak chatis on, siis see saab mulle vastata. Vist peaks olema, teks iigel. No, ma ütlesin, et ma ei tea, et kas on nii. Too slow kardavad. Nagu tundub, et nagu see CS on nagu nii slow paced muutunud. Kunagi oli nagu räigelt fast vaata. Meta on nii palju muutunud, siis ma ei tea, nagu kahtlane. Aga omme äkki tahaks Vortex mängu ka. Siis me näeme nagu vahet ka mängutempole esal. Ma olen näinud enne, kuidas mängitakse. Väga nagu mängitakse agressiivselt ja teaks tempo muudatuse, mis on nagu tundub nagu väga reegelt tähtsalt selles metas. Nii, Lens läks tagasi spekki, coachina mängus, kas need takataks laivima. Aga hea, et nagu see tempo muudatused on tundub nagu väga reige selles mängus. Mis nagu toovad nagu... Aga tundub, et läheb laivi vist. Ja lugu, norm koht tuleb lool just ja ma ei saa lihtsalt. Ja ongi vist, jah. Näeme nuga siis viimases mapis Deciderys. Ma etan viimaseks mapiks omale Twitchi chatiga lahti. Siis ma saan vahepeal sinna ka vastata midagi. See on muidugi vale, aga happens. Auto directory, knife round, yes. Very, very knife, very much Karambit wins. Never mind, Karambit never wins. M9 Bayonet wins. Jeesus, 24 eluve, klatsib vä?
ole võit. Hello, Jeesus. See on vajalik. Opa, Jeesus klatsis. Nice. Nurm teema. 1-0 juba. Viktor saab edu. Amma kell 8 jep. No võt. Äkki isegi striimi ma pean kekonsule kirjutama. Äkki jah, fixed. Ma tunnen, et üks ja playstyle kohe ära. Vortex saab homme esimese võidu predicted. Okei. Okay. You never know, maybe 0-3. Nii. Mirage. Viktor, seta pool. Vaatame, nüüd tuleb kiire. Ei tule. Mis? Mängitakse smoke'i ja kahe flessi peale. Nii. Jungle smoke. Ja flashitiks välja pitist üks flash. Opa, switcher siin saab ka natuke pihta. Opa, ilus crossfire igatas praegu. Karl switcherle, aga siin vist... Ai, jälle tuubel. Trips siin lased tuubli. Nice, teine tuubel juba. Ja siit ilus crossfire oli. Hästi mängitud, Mirage. Poisid on peisitis mängides, oskavad. Muidugi siin selle häras meie tuubel aitas ka kaasa. Ja famased, kolm famast. M4. Siin vahetatakse mingi püstoleid. Tiigliirad. Easy as ABC. Nii. Ma predictin, et kardis paab pulleti kohe kellegile. Kus see seal ees jõlgub, siis ta paneb talle. Switcheril on Battle Scarred Knife. Skill on täpselt sama. Stiilis. Kapa. Nii, ja mängitakse pistolitega ühe AK-ga. Mängitakse siis last chance AK peale vist. Ja splititakse aasa. Pomm on üldse off klambist. Opa, free bullet. Bye. Pandi tuttu ära. Oh, prefis paab teise bulleti. Siin teks. Võtab ilusti. Ma ei last chance, on vaja maha saada teksel igades. Ja kolme kesid CTS ära. Hello? Mis? Ja opa, siin vile saab kätte midagi selle. Okei. Okay. Vaatame, kuidas ajastusega lood on. Okei, okay, mängib konektori peale ilusti. Mõlevad konektoris. Nii. Vile ardest prefis. Peidib ja emis paneb bulletisid. Kolm bulletit see round tiigiltega. Olemas. Norm. No jah, üks. Niimoodi neid mänge küll ei võidata, kui lihtsalt lastakse välja kõndida pitist. Ja lihtsalt on vale bullet panna. Muidugi ka üks autodirektor ei näita, mis seal midis toimus, aga konektorist üles tulid ka kaks bulletit. Ja teksilt ilus scout. Nice. Not bad boy. Coin molly. Minna smoke. Kleeritakse mid. Andrea just. Nii, mid on olemas. Mis otsust tuleb? Tundub, et pomm liigub A poole. Okei, okay. Jäetakse fairis üksinda B-sse. Ja spotis ära. Ilusti. Aga huvitav flash oli. Failis oma flashiga. Ja rip jälle pitist välja. Jälle sama teema. Lastakse lihtsalt välja kõndida pitist. Ja Kaaril on putsis nüüd. Vähemalt sai ühe. Molotov muidugi faili sai. Siin ei saadud praegu treiditud seda. Arvates see maksab nüüd roundi ka neile. Smoke on sfeeris saab AK. 32 olukorras. Vile tiigel ilus. Nii. Okei. Okay. Ja see trade, mis seal see Jeesus tiigliga läbi smoke'i kätte sai. See trade andis rauni Viktorile praegu. Oleks saad ilust ära trade, et oleks on 2-2.
Switzerisse hakkama. Olad nii laiad, et mahtu ahvast üle. 2-1. Nii. Ei... Ja, avi ei ole. Vaatame, kuidas mängitakse. Jäetaksegi aknasse üldse minemata. Kiired flashid, konnektorist ja pustitakse. Top media nüüd üksinde jälle. Okei, Jeesus treidis, aga teise venna hoopis. Noh, tüke lakku vaata. Jälle fripp on jälle tiigliga. Pitis teljas. Seega ta mängis suht tüke passiivselt. Karl. Nii, ja tundub, et peab pomm liigub aabale. Võttis jälle see, mis ka AVP. Lähevad vanavad pitti. Nii, nice night. Kena utility them. Oi, näe, keegi mängi pilus AK aga. Mul ka selline. Kappa. My skins, man. Lul. Nii, Jesus info. Ja väga hästi ajastatud praegu Jeesuse poolt. Ai, Kaarel saab läbi kasti kätt. Väga hea. Nii, kas emis... Kas emis ei spotitud ära või? Jeesus... Kas Jeesus... Shoulder pigiga... Oh. Ai, olemas. Ja kas avi saadaks kätt ei saada? Tundub, et saab kätt. Sai kätt. Teks läheb aknas aviga nüüd. Callingit. Teeks sille enam vähem spawn ka. Samal ajal full püstol. Ühtegi naati. Pommi jäetakse üldse maha. Tõmmatakse laiale, mängitakse selle tiiglite peale. Kolm tiiglit. Neli tiiglit, üks klokk. Ja fripp jälle. Samamoodi. Pitist lastakse välja tulla. Ja siin on pole palju vaja. Noh, see kord muidugi ei lasta väga tada, teha läheb midagi. Kõrdi, jah, okei. Okay. Noh, praegu oleks jälle, jopp. Me ei saa aru lihtsalt, see on nii kahtlane praegu. Muidugi mängitakse Eko vastu, aga mõtla oleks armor või mingi. Ma ei tea. Jah, okei, okay, vasta jääb. Ja emis siin põletid. Paneb peel ja haaratest, ei. Eba in. Mis elaga küll on. Aga noh, jookseb kohe siin. Siikus. Ja Kaarl saab siit friigili. 4-1. Muidugi, ma ei ole nagu statistikat väga jälginud, et üks pühad ajal ka, et tavaliselt meeldib mulle teha nagu seda eeltööd, et kuidas nagu coluantil ja miraas või see on selline generic map, et seda nagu oskavad kõik mängida. See on nagu mingi most played map in faceit vaata. Tegenas. Pustitakse selle top midi. Mis on nagu huvitav. 4 venna vastu minnaks top midi. 3 venda midis lihtsalt. Ja siin... 3-3 vähemalt traded ilusti. Ja Fairis jälle kõndib pitist välja. Free frags. Huvitaks teks ajastatakse ära ka konnektorista. Ei ajastatud. Joppas. Ai. No jah. Vile üksinda. Info olemas ka, kus vile on. Ja... Jah. Klokk toidab. Streamer neutraalses rollis ei peaks olema. Mis mõttes neutraalses? Ma olen siiski eestlaste poolt. See on kõik niimoodi. Leedu kästerid on leedukate poolt, lätlased on lätlaste poole poolt. Miks ma peaks mingit lätlaste poole poolt olema? Lihtsalt nagu... Mul on kurb vaadata, kui kehvas seisus on Eesti sees, nagu see ei ole isegi naljakas. No, Jeesus, entrilus. Vaatame, mis on...
ilus flash, kuidas fast play oli. Ai, Jesus, sa said kuulid otsa raisk. Kobi! Nii, palamas viimane päles. Vaatame, mis Kripp suudab teha ka midagi. Ja, ei suuda. Hästi, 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 praegu oli hästi näha. Hästi mängiti sisse läbi smoogi. Pop flashi keesusele benchi. Miinus kaks. Ja kohe kaara laitas ka ülevalt, balkoni pealt. Mis praegu oli halvasti joppanud Kripsile, et ta oli... Smoogid aga kinni pälesis. Et ta poleks sealt smoogi jäänud või noh, oleks ajastatud ilusti. Oleks hoopis teine lugu on. Ah, ma ei näinud seda kappat, just for fun. My bad. Olas nüüd pänd ajal. Lihtsalt jah. Sul on mõnikult, ma olen eestlaste poolt. Nagu kuskil eventil eestlased, ilmselgelt tahaks, et eestlased on eestlased ilus pikk. Seekord ei lasta nende tiigritel kõnnida oma siiku, et see on nagu 50-50, kellel parem reaktsiooni aeganna. Nii, Jesus. Ja, jälle jäi magama. Lasti esimene lask, lasti jälle feeri seal lastana. Või seda vanaks jääda, reaktsiooni aeganna. Ta lihtsalt siin Jeesuse kätte kõige tiigliga. Toidame. Pommidis. Noh, emis ühe saab äkki. Noh, aps, olemas. Äkseb teise veel. Näed, kas antakse võimalust ole. Ma arvan, et teks jääb magama. Oma viga, ei jäänud. 6-2. Hetkel on palju lubav. Nii, gun round. Avi ei ole tervadel. Dex on setedel aviga full utility kõigil. Default molly. Default knight. Karlis pannud ka knighti konnektorisse. Uskumatu. CT oli konnektoris lihtsalt. Paar meetrit, naadist kaugemalt ja null dämmi. Welcome to the CSGO men's. Nii, pomm liigub A pole. Meelde. Ja, mid on, mid kontroll on terradel. Muidugi CT-del on suht hea crossfire praegu. Peits kef on see ainult, et ajastatakse ära vist pitist. Switzer saab kätte, Jeesusel parem reaktsioon. Jeesusel hoiab ka ilusti kohta, Fripp saab kätte siin teksi pitist. Vaatame, kas optekse ei jäänud magama seekord. Aga ei. Last chance. Üks võrdus neli oli, kaks on käes. Vaatame, kus tuleb veel pomm on maas, mille läheb suurel ringile. Huvita, kas Last Chance kuulis ära ka, et ta selga tuli või? Ei kuulnud, mille õigel ajal jäi seisma. Heku is riding now with party 47. Thanks, Heku! 7-2 Viktorile! Coluant gonna lose, Heku. Going to lose! Latvian stone! Easy 2.5 votes. Thanks, Viktor team. Easy betting, 7-2 jah. Nüüd teks avigel aknast ilusti. Ja fast B. Calling it live right now. Viljalt hea molo. Ei spoti ära, aga hea flash. Hea night, hea molo. Nii. Smoogid on ees. Ja siit crossfire spray down. Nice. Mäkkiga läbi smoogi. Ja siit ei. Seda oli näha juba, et see placement oli, Dex, nice shot. Aga pead 8-2. Ja tundub, et Coluant vist ei mängi meil raasid väga tihti. Nii, next gun round. No, utility on, normaalselt. Mängitakse A peal äkki nüüd. Ei, ikka miidi. Default mulo, pit, yes.
Ja teks on valmis. Ja smoke window. Nii. Opa! Nice teks. Nice shot. Amazing. Teks saab lei üle. Spotis ära vähe. Nice pop flash by the way. Õpite jälle midagi peal. Spela smoke. Nice. Vile tiiv smoke. Järgmine pop flash. Jahaa. Kallis sai siin ilusti. Bullet iga. Ai, nice timing. Nii, Karlis versus Vile. Ja Karlis võidab siit selle aimdolli. Trade ei tund, aga Vile sai ta kätte õnneks, nii et 4 versus 3. Feeris on ennast connectorist üles saanud. Pomm on alles trabaas. Pomm liigub A-poole. Vile võib short ilusti. Jesus saab kätte ventruumi. A-sidis on sees juba. Jesus ilusti aitab praegu. CT-d. Info olemas ka, et Sandit Jess on mängitse koosnud. Ja ilusti. Nice. Nice trading. Amazing. 9-2. Tundub, et Viktor on rohkem face-itis mänginud Mirage. Jesusel läheb ka suht hästi mängi. 15-5. Teks 10-5. Vile 8-5. 9-7. Kaarel. Switcher 84, samal ajal, ka üks on end. Ega seal väga ei Karlis 7 killiga. Võetakse sa laiali jälle ilusti, joon. Siin Jeesus early pick teks lisab teise. Nägi ilusti, kus siin ilusti vennad olid, kui näeme siin. Ilusti oli laineli, aga ka üks sellest on väga abi. Nii et. Ja Kaarel siin poplassiga. Opa! Nice pöörele. Ja 10-2. Tere! Elve lose. Unhost. Yes, hekku. Elve lose. Elve lose. Tere. Well, that's second Estonian team getting the first win today then. Because Skedi won as well the first map. First game actually. 2-0 against Fragmine. Which was kinda overrun. Oh well. 10-2. Coluant timeout. Seems like there is not a lot to discuss, but I assume that Viktor is gonna win this. Why do I cast in English now? No, I don't want to. I want to do it in Estonia. Sorry, Heiko. Tundub, et jääb 10-2 peal, võimalus ju 13-2 peale viia see täiesti, nagu, siis on nagu ju eksimisruumi nagu poistel on nad. Top mid smoke, mängitski midi peale, avi on siis Feeri seal seekord. Ootan, kas Feeris midagi teeb, kas ole aviga. Huvitav, Molo tuli, failis täiega. Või siis oligi nii mõeldud, vaevalt teksab entry ilusti. Aga siin, kas infot on huvitav, et ai, siin Kaarel jääb Feeri selle vahel, aga tegelikult vaadake, mis positsioonis on last chance, flanking B, mis nagu, ma arvan, mitte keegi ei tea seda, sest keegi nagu ei, väga ei, nii, chance'il info olemas, short 1, play of the game, 2, oi, last chance cleared B, olemas. 10-3, calling it now, from live, csgo.com, bsl.com, I mean. Nii, last chance'il info, opa, 2-3, ma arvan, et siiski ei lähe see round Viktorile. Ilus flash ei ole midagi, jah. 3-1, molo ka veel. Third round for Latvians. Ding. 10-5 tegelikult selline. Enama. Vaadake, CT on 10 roundi, aga palju raha jälle seal, alles oli. See ekonomi on väga räige siin mängusega. Vahet ei ole palju, mitu roundi sa saanud oled. Ja mängivad kiirelt mid jälle.
Jah, Feeris võtab aast piki. Arvatavasti siin tuleb kiire change ka, et taheti enne jälle shorti. Underclear mind smoked. Last chance push connectorisse. Jälle midis on. Clear driving, bled. No keegi midis. Carlis on siin. Arvatavasti minnakse siiski B-side palla. Sest Kaarel on nii deep juba pitis. Et eks hoiab siis piti peale. Aga see näha, minnakse B palla. Last chance siis ta hoiab lihtsalt võtab praegu. No, switcher on peaaegu ei vahele shortis. Ai, ja läbi smoke'i niimoodi. Unlucky! 74 stream liigas. Streamil on 2 minutit delay, nagu peab olema. Kahjuks. No, see 10-4 on, seda nägime juba natuke aega tagasi, siis ikka, et 10-4 tuleb. Teks niimoodi missib vä. Võida on drip ja nad teavad, kus teks mängib ja. No, samas kui teks nüüd siit selle killi kätte saab terabaisest, siis võibolla jääb tule alles ka see. Ja siit saab drip. Not com. All SK players are bots. Nice. Knife for good luck. Headshot for best luck. Jesus, what you doing? Karel, what doing? Karel, what doing? Opa, Karel doing. Headshot. Tõmg. Emis trades. Karel. Switcher. What doing? Opa. Doing headshot. Damn, son. Karlis, what doing? Playing aim bots? Yes, yes. Pistoli saavad, tuleb close game. No nii, 2-2 või? Opa. Teks oli niimoodi selgatund ja pomm on teksil. Aga siin last chance saab kätte. Nüüd oleme sellest, kus teks oma aim tolli võidab. Ei võitnud raisk. Oleks siin praegu teks võitnud emise vast aim tolli oleks... Oleks hoopis midagi uud olnud, aga jah. Oleneb pistolist kõik. Kümme viis, kuud halv. Vaatame, siis pistol näitab meile. Stakku on. Armor. Kaarel võtab flashi ja smoke'i. Ja B. Rush B, bled! Oh, no rush. Okei. Window smoke. Flash üle. Fair is fullis. Tõmme crossfire. Opa, teks siit võtab teise. Hästi mängitud. Opa, Kaarel spotib ära siin ka. Oh, nice. Tundub, et 11-5. Oh, trip. Clean, crispy shot. Vile. Selge on kõige raskem lasta. Ah, nii, emispotid tegeles on. Aha. 1-3. Ja siin tuleb. 11-5. Ja pistolid ka üks ei saanud coluant, nii et... Aatama, ai, vile siin kohe. Insta. AK, kimi AK, bled. I go kill, bled. Switcher võtab mäki. Switcher entry fragger või, Viktorilu. Või mulle tundub. Ja. Nii. No, mäk toitis see kord, joppas. Trip ei saanud ka väga midagi teha, sai siin SK... Oh, Vile spotis ära, Jordi!
Emis ka 18 eluga. No, sound Q väike. Ja koonduvad peepola. Kleeritakse ilusti selge ära. Ma õppinud enda vigadest. Oi, ma tüks... Ai, see on... No. Clean! Clean, crisp, take! Not bad! Scoreboard, ma ei tea. Mul on streami TV 2 minti, ma ei tea palju... Palju on... sellel... Kuredi... Sellel... Kuu TV lendal? Pole teadik. Don't need to know. No nii, top meets. Mängid takkant ja. Ai, nice trades. 3-2. Ohoi, vile! Mängi kõrdi ma... Noodlid on näpud vähe. Juhu isegi CS-is flashi visata. Katteni. Ja otsustatakse siiski minna kahekesi A-poole. Samas my last chance on üli hea koha peal, kui siin tough guard. No nii, last chance. This is your last chance this round, my man. Ja üks versus üks peale jäetakse niimoodi. Uskumatu lihtsalt. Koos ilust ära ei treidita. No, loodame, et switcher. Switcher, take my energy. Win this round for... the Estonian men's. No nii. Putsi sa. Ongi putsi sa. Nice switcher. Unfucking real. Those gamers, boys. Those gamers. Holy crap. Hästi... Hästi tea. Pros never fake though. Very pro games. Nii, viiekesi miidia. Norm. Normid takud. No, entry tuli ära. Vaata, mis veel tuleb. Emis läbi smogia. Oh. Ma arvan, et see Kaarel suunab siin miidis ka. Okei. Hulk and smoked. No, liigutaks taas. Midist entry ära mõnes. Samas üks smoke on ainult. Switcheril on ainult smoke. Aga molotava on sitaks ja flash on sitaks. Ja coluant mängib rohkem B-poole. Sitsris mogib see ette. Ja tuleb coluant sõna. Kas Karlis B-t mogib tõu? Või siis ei tund seda coluant. Nii vile võtab shorti. Ja arvatavasti hoiavad. Okei. Okay. Karl treidib ilust, aga teist enda vile saab kätte selle. Need on info olemas, et viimane vend CT. Ärge nüüd jumala eest ära jookske, ärge defide laske poisi. Tuleb ja tee peale. Okei, okay, Fripp teab nüüd kuskus vend on. Okei, okay, saab kätte ka teena. Ja Karl sama selga 13-6. Amazing. Nii, rahad... Raha on aga ratsabuse seda samust. CT-del pistets.
Eko. Oota, kuidas mängitakse? Ei tule mingit pushe. Mid jäätakse suht tühjaks. Mängitakse crossfire peale. Praegu connectori juures. Jälle. Kes see üksinda läheb meil? Texa. Tex üksinda connectoris. Võimest kedagi treidima seal. Aga... Okei, ma saan aru ja jääd, sa pead playsid tegema, aga mõtet on ära anda sulle seda. Noh, joppas see nüüd smoke decays praegu. Aga ma arvan, Fairis saab kätte selle TSG. Jep. Called it. Samal ajal kolmene stack on aas praegu. No nii. Fairis... Mida shot? Hello? No, Rip saab SK-ga siit üks, kaks, sa ei saanud. Ja Kaara ilusti praegu siin clearit ära. Nurk, 2-1. Naati on ju, kasutage ma naati käärased. Nii Kaara võiks smokida neid ju, flashiti CT-d ju. Okei. Hea crossfire on vähemalt. Tundub, et see round läheb Viktorile. Nice! 14-6! Raha on coluantil. Aga... Karli, see lähe mäng. Treenis sai ilusaid entreid. Aim tollid kaotasid lihtsalt treenis. Kiir short tuleb. P-split. Ei, plähe siin. Fairis lastab frippi maha. Karl saab Fairise maha. Peemis võtab shortist 2. Karlis aitab. Vile ja vetsid. Hui! Hästi mängitud Vile ja teksi poolt. Natuke ei tiljaks, aga... Aga 2-1 olukord jäetakse. Last chance saab playeri. Ja teks võtab 15-6. No! Võib öelda, et vist Viktor 2-1 või? Viimu round, rahad nullis. Kiire tempo vahetusele, nagu me nägime, 14-6 peal. Ja kohe toitis. Kaotasid küll suht palju vendi, aga toitis. Akna smoke. Kes või tea? Nüüd teate. Midagi õppida. Nii, Vile. Oh, siin härrasmees jagab pommi. Räti pede. Kappa. Nii, ja tehakse kontakt B, jah? Kaks molo lendab, üks on shortis, if olemas, peitsi molo. Kaela saab entry, karvalt teise ja tundub, et 16-6 lõpeb see mäng. Kui siin nüüd, ohoho, scout hero, Fairis. Back in action. Tech short. My last chance. This is your last chance, never mind, denied. Kaarel, switcher ja siin viimane vend. GG veel played, 16-6! Viktorile ja eestlased said esimese võidu siis terrad üle. Terrad üle, jah. Lätlast üle, üldse leedukat üle. Et Eskedi võttis ennem siin mängu. Ja nüüd siis meie Viktori poisid, mis on muidugi äge. Not bad. Aga homme on tegelikult Vortex mäng ja ma ei isegi tea, kas te tunnete huvi, kas casting Vortex mäng homme või mitte. Et nagu, kuidas setele tundub, et pühad on vaata küll, aga minugi poolest vaata. Kui huvi on ja tahtmist on, siis I'm for it vaata. Ja põhimõtteliselt siis coluant Viktor 2-1. Coluant 1 2. Very good production, you know.
streamil on delay küll, aga... Aga ma ootan vastuseid. Nope. That's a lie. Vähemalt tõid meie Viktor poisid võidu, jah? See on, see oli. Vaatame, kas, kas meie standingud on ka on uuendatud, jah? Näeme siis 1-1 pooli liitus Viktor. Ja Les Kedi on ka siis 1-1 poolis. Aga siin on veel mängimata suht paljudel. Praegu ma enne coluant siis 0-2 poolis, keda näeme siis arvatavasti mängimas oma vahel. Või siis ka mitte. Siis paistab, kuidas tulevad loosid. Aga jah, homme on siis Vortexel aeg ka 1-1 pooli minna. Võibolla näeme Vortexi Viktori mängu jälle, mida nägime tegelikult ju qualifieris, BESL qualifierile. Faceitis, mis lõppes siis Vortexi üsna suure skoorilise võiduga. 16-9, kui ma eksin. Valetan. Mingi mäng lõppes 2-1 skooriga hoopis. Juh, või anda, mappidega. Ei, see Vortex mingi no-name ütles Krasner. See on mingi Krasner, mida no-namer gamer oleme. Find out if Vortex wins tomorrow. Jah, põhimõtteliselt. Aga jah, pool on selline. Laupäeval on siis Läti... Läti studiost on lausa... On Sacramento Lituania mäng, kui ma ei eksi. Nii, vaatan, kas meil mõni eestlane ADR-iga kui topi jõudis. Toots on ADR-iga 7. Kohal ja Shox on 8. Aga leedukad siin, vaatan ka Linka mingi 128 ADR veel. Julmandja. Ma loodan, et siia muud eestlasi ka juba. Ja tundub, et... Next game kajuks ei ole. See oli siis coluant Viktori mäng. Overpass oli siis coluant pick võitis Viktor. Train oli Viktori pick võitis coluant ja decider siis Viktor suht kiire üle jooks. Aga mina tänan tänaseks ja ma vaatan, kui keegi ei ole seda homseks seda mängu juba võtnud kestimiseks, siis äkki näeme homme õhtul juba. Ja täna nüüd tulite. Oli tore. Ja näeme juba homme. Minu poolt. Aitäh. Sveiki. Goodbye. Thanks for coming. Thanks for listening. Thanks for watching. See you probably tomorrow for Vortex game. I'd like to ask this one game. So thanks again. Nice gaming. 2-1. Estonian 1 today, but happens. It's a CS, so yeah.